Pepe Sto bene Stai bene Che giorno è oggi? La festa del papà La festa di me La festa di me, perché San Giuseppe è bravo E che mi hai fatto, un regalo? Sì Fammi vedere, fallo vedere Ah, San Giuseppe Il quadretto di San Giuseppe è fatto Mettilo più alto No, l'ha fatto, l'ha fatto, l'ha fatto San Giuseppino San Giuseppino E poi mi devi dire la poesia Tra la luna Tra le stelle Tra le stelle e la luna Tu sei mio Porta fortuna Sei sempre a me vicino Quando ero piccolino Quando faccio il bilicino Tu mi diri con soli Tu sei più grande Che ci sia Porti gioia e allegria Bravo, grazie E poi il napoletano pure la sai La leggo io Oggi Oggi la festa torna O calo mio papà E io So contento Auguri Aguri papà E? E almeno oggi Capricci Non voglio fa' Aguri papà Pille mi braccio E clini mi Mentre io Te bacio E dico Tanti auguri papà Papà Te posso dir Una cosa Se voglio bene a sai Ma proprio a sai A sai Te tengo dentro colo Auguri papà Bravo Pure il napoletano Che è importante il napoletano Che è una lingua Se no che ci stiamo a fare a Napoli Eh? Tanti auguri Tanti auguri papà Grazie Mando un saluto a tutti Che questo lo facciamo vedere A tutta la famiglia Dai Ciao Ciao E dici So parlare pure il napoletano So parlare pure il napoletano Bravo E come si dice in spagnolo? Ciao Feliz Feliz Fiesta Feliz Fiesta Te quiero Te quiero Mucho Te quiero Mucho Ciao Ciao